Saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Do hodiaŭ estas sabato kai komenciĝas semajnfino, kiun mi dediĉos por pretigi la lecionojn. Fakte mi laboros multe, kai mi devas diri ke mi neniam spertis pro la trudisoligio abundon da libera tempo, male al multaj homoj kiujn mi konas, kai do mi Si volas pri vi, ĉu vi vere havis tiom da libera tempo pro tio. Eble mi estas bonŝanca, ĉar mia laboro ne estis tuŝita de tio. Sed nun jam tempe sta por kunmediti, restu kun ni, kunmeditu kun ni. Dankon. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur parto de la antaŭparolo alla deklaracio pri homaranismo en sia lasta versio 1913. Ĉar mi opinias ke ĉi tiu antaŭparolo vere donas la finan vorton alla rilato inter la politik-religia filosofio de Zamenhof kai esperantismo. Do mi legos el pagio 339. Dum la essenzo de Esperanto estas plena neutralezzo, kai la esperantisma ideo presentas nur ne difinitan fratezan senton kai esperon, kiuin nature nascas la renkontigiado sur neutrala lingua fundamento, kai kiuin ciu esperantisto havas plenan rajton, ne sole commentarii al si tiel kiel li volas, sed ec generale accepti au ne accepti ilin, la homaranismo esta speciala. Cai tute definita politica religia programo, kiu presentas mian credon, pure privatan, cai la alia in esperantistoin tute ne concernas. Kiel multai homoi scias, homo kiui iniciatas lingvon ecte plano donas multan attenton al vort electo. Kai Zamenhof ne estas certe escepto al tio. Ni povas ec diri che li multe pripensas antau ol el paŝi publike. Kai tutte ne hazarde li usas la vorto in senton kai esperon rilate al la kerno de la esperantisma ideo dum neutralezzo rilata alla kerno de esperanto do la essenza de esperanto esas neutralezzo en la senso de genta neutralezzo dum la esperantisma ideo estas du flanca sento en la coro kai espero por la socio do sento estas individua fero kai espero estas socia fero mi diru sed estas tre interesse che en citiu quasi o testamento de sia politica religia programo homaranismo li parolas pri ne definita sento kai espero mi pensas che li revisiis sian propran aliron al esperantismo tra la iaroi kai li constatis che fin fine esperantismo estas ege milda afero kai giuste pro tio li volis di diru complementi gin per definita politica religia programo, chiun li lancias rande della fino de sia vivo, tutte probable pensante che tre malfacile gi estos realigita rapide. Facte post unu iaro explodos la unua mon milito cae la mondo changigios. Do io senza li faris sian il passion giusta tempe, porque almeno ni posteuloi sciu pri lia religia filosofio. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.